guys, nakikita-aral na ACS Millones 2024. Legit ka este guys, kay ara yang gana yo. Yes. Oh, legit. Guys, may join niya ustedes legit oh. Di ba yung gana yo oh? Wow. Bien manada product del ACS oh. Jenny powder. Wow, shield. Smart. Bien manada guys, kaya man-join niya ustedes na ACS Millones 2024. Ano lang, así lang ustedes sa SEO. Escribe lang ustedes na un papel. Siyempre, dapat el papel limpio ha. Escribe lang ustedes el name, age, address, contact number, and signature. Yakabay ustedes escribe na papel. Siyempre, dyan na tamin ustedes mga POP. Oh, basta manadas de POP, mga ACS product like Pride Powder, Pride Bar, Smart Dishwashing Paste, Smart Dishwashing Liquid, Shield Bath Soap, syempre tamin el Wide Rose, ando man no? Entraw tamin kita el Charm Fabric Conditioner, syempre tamin STS kayo. Di ba bimbale? Tiyan namin syempre sa akel Unique Toothpaste. Wow! Entraw te guys. Bien, bale se usa. Kaya entraw ustedes. Syempre, si Chenya ustedes mga POPs, pwede ustedes escribir na long white envelope, L, title, ACS Millones 2024. Yes, ese ustedes pone. Kabar, el abajo también de ese, pone también ustedes el POP, cosa ustedes ay usa. Acabar, syempre, abajo daquel, pone ustedes el care of 102.7 Yes FM Zamboanga or 97.9 Lab Radio Zamboanga. So, aquel lang, pwede agat ustedes man join. Este guys, oh, tapirma ya. Kaysa kaya yo el premio. So, cosa pa ustedes ta espera, man join ya. Asikay de ustedes mga entry aquí lang located at 4th floor Jose Go Huilo Building, Tomas Claudio Streets, Barangay Zone 3, Zamboanga City.